Özür dileyim anne, beni affet. Hayır, kardeşine vurduğun için seni hiç affetmeyeceğim. Vurmadım, sadece ittim. İtmek de ama vurmam sayılır. Vurmam sayılır. İyi, yemeği ben bir tane yemeği ben alırım. Sen 3 tane kaldı. İyi de 3 tane kardeşim var. Bu nasıl? Ben de iyiyim. Ne oluyor burada? Al bakalım, tamam, sen de ye. Bir daha böyle yapmayacaksın. O senin yavrum. Yoksa açlıktan ölüyordu bu. Anne, ben şapkayı takmak istiyorum. Oy. Oh, bir gezintiye çıkayım, nasıl olmaz? Hadi Anne, şapkam kayboldu. Şapkan kaybolmadı işte. Anne, otur. Oy. Şapka bana olmuyor anne. Çünkü sen belki küçüksün. Ay, sana oluyor mu? Bana niye uymuyor bu? Çünkü sen küçüksün dedim ya. Tamam, en yüksekte kalayım. Saçma kalayım. Benim uykum geldi, yatarım. Biraz olur. Anne. Efendim. Bana cips alır mısın? Cips alamam, köpekler zararlı. Paramız yok. Acı istiyorum. Acı çiğ köfte. Acı çiğ köfte mi? Biz nereden bulalım? Biz doğada yaşıyoruz. Ben geldim. Hayır, ben oynatıyorum yavrum. Acıktım ya. Ay, ben de acıktım. Bunun da tasması var. Anne, bizim niye tasmamız yok? Eğer sizin boğazınıza takarsanız boğazınız şişer. Boğuluruz, ölürüz yoksa. Ölmezsiniz de boğazınız şişer. Ya bozmuş. Bu parfüm neymiş? Hop, annelerin parfümü. Küçüklerin parfümü burada. Kendime sıkayım bak. Gözüm yandı. Anne. Gözüne sıktın çünkü. Gel. Çabuk hastaneye gidiyoruz. Sonunda geçti be. Şükür. Yoksa kardeşlerim burada kalacaktı. İlk dördünüz beraber gidemeyecektik. Kocaman arabamız var zaten, jipimiz var. Ama biz nasıl sürelim? Biz hayvanız.